Bonjour tout le monde, me voici aujourd'hui de nouveau avec Émilie. Bonjour. Tu es consultante en développement de l'enfant. Aujourd'hui on va parler de la respiration. Alors j'ai déjà fait une vidéo sur l'importance de respirer par le nez grâce au livre de Michel Odoul. Donc j'explique clairement et physiologiquement pourquoi c'est très important. Par contre aujourd'hui on va parler un petit peu des conséquences de respirer par la bouche et le ronflement. Comment il s'amène et comment ça se travaille. Ok, alors, respirer par la bouche, c'est pas aussi efficace que respirer par le nez, et donc ça, tu l'as expliqué. Alors, on pourrait déjà citer tout ce qui va impacter les amygdales. Si on respire tout le temps par la bouche, l'air est froid, il est non filtré, il rentre par une zone sur laquelle il n'est pas censé rentrer en direct en contact avec les amygdales. Et très souvent, quand on a les amygdales gonflées et qu'on va vers une opération des amygdales, des végétations aussi ça peut arriver, c'est en fait à la base qu'on respire par la bouche. Souvent, l'ORL ne va pas vous en parler. Alors, on peut toujours éliminer les amygdales ou en amputer une partie. Si vous respirez par la bouche, ça ne réglera pas fondamentalement le problème. D'accord. Donc c'est une première chose à prendre en compte, vous allez vous irriter la bouche. Vous allez vous réveiller aussi avec les lèvres gercées, la bouche pâteuse, des choses comme ça. Ça on le voit quand on est enrhumé. Tout ce que tu décris, j'étais moi en train de... C'est ça. Alors bon, là c'est plus de l'inconfort, ça peut être aussi de l'esthétisme, ça peut devenir une vraie gêne, vous n'avez peut-être pas envie de vous réveiller comme ça tout seul ou devant quelqu'un, donc ça peut être intéressant aussi de voir cet aspect-là. Et puis si vous respirez pas correctement par le nez, donc qui envoie l'oxygène, etc., comme tu as dû en parler, vous allez avoir un repos qui est beaucoup moins compensateur. Oui, vous n'allez pas vous reposer correctement. Voilà. On va être fatigué en fait dès le réveil. Oui, ouais, tout à fait. Donc les symptômes vont être peut-être des ronflements aussi, puisque comme vous êtes toujours habitué à avoir la bouche ouverte, la langue est devenue un petit peu fatiguée, feignante, d'autres muscles qui sont derrière aussi, et en fait tout ça va tomber au fond de votre gorge, si je veux schématiser. Obstruer ce qu'il faut pour avoir un canal bien ouvert, et donc c'est comme un sifflet, il reste qu'un tout petit tuyau et ça se met à ronfler, faire des bruitages. Et c'est là d'où vient le ronflement. D'accord. Et donc on va vous faire des tas d'examens, etc., qui sont indispensables pour voir s'il n'y a pas quand même des anomalies qui pourraient avoir des conséquences cardiaques et tout ce qu'on veut. Mais la question toujours en amont est de se dire... ça se trouve, il respire juste par la bouche et juste cette petite langue, elle sera remusclée. Donc il faudrait induire une respiration nasale avec des exercices, une bonne mobilité, une bonne musculation de la langue, qui peut aussi être due à des freins restrictifs, comme on a vu dans une autre vidéo. Et tout ça fait que je finis par ronfler, avoir des amygdales plus grosses que la normale. Il faudrait d'abord traiter un trouble de respiration nasale. D'accord, donc si on ronfle ou qu'on respire par la bouche sans ronfler, mais voilà, ça nous gêne, on peut te consulter par exemple, toi. Alors toi tu t'occupes quand même plus de tes enfants, mais en tout cas quelqu'un qui est dans les réflexes archaïques ou dans les troubles de l'oralité. Troubles de l'oralité plutôt. Uniquement, d'accord, pas réflexe archaïque. Et donc du coup on va venir rééduquer la sphère orale pour pouvoir régler ces problèmes-là, c'est ça? Complètement, c'est tout à fait ça. Et on va faire un check et tirer plein de ficelles. Est-ce que c'est le frein? Est-ce que c'est une respiration nasale? Est-ce que le frein a empêché une respiration nasale? Est-ce que c'est un problème de déglutition? Je suis restée sur un mode un peu je tète quand j'avale, au lieu d'avoir un bon schéma. Pas rentrer dans les détails ici, mais c'est très très fréquent. Oui, parce que même les enfants ronflent. Alors moi, j'ai des enfants, c'est rare, mais des fois ça arrive. Nuit, j'entends un peu... ou même tout petit bébé, donc c'est vrai que ça m'a toujours amusé parce que c'était très ponctuel, mais c'est vrai que sur de la régularité, ça doit quand même être une alerte pour les parents de se dire il y a quelque chose qui se passe pas comme il faut, quoi. Oui. On n'est pas censé ronfler. Oui, tout à fait. Et puis en plus, si on respire par la bouche, en fait, toute la voix supérieure va pas se transformer morphologiquement correctement. Et la voix supérieure donne les ordres à la voix inférieure. D'accord. D'accord. Donc on vient complètement majorer le déséquilibre, quoi. On vient de majorer le déséquilibre, et ce qui nous fait des gros problèmes orthodontiques. Et ça, c'est l'autre grand pan de problèmes de respiration buccale, c'est qu'on va droit vers des problèmes orthodontiques, puisque la langue, en fait, pendant la nuit,
avec une bouche fermée ne va pas aller mouler D'accord. le palais, ne va pas l'étendre. D'accord. Et du coup, on va pas avoir, c'est le cerveau qui se mord la queue, puisque je respire déjà par la bouche. Mes narines vont rester petites parce que tout petit palais, donc je ne vais pas respirer par le nez qui est trop étroit, et donc je vais continuer à respirer par la bouche. Cercle vicieux. Ah oui, c'est hyper intéressant. Oui, oui. Et puis, comme ma mâchoire elle va rester trop petite en haut, celle du bas, elle va pas se mettre à grossir en se disant non, on va rester quand même quelque chose d'harmonieux. D'accord. Et c'est là qu'on commence à avoir pas assez de place pour toutes les dents, déformation des arcades. Souvent, il y a eu d'autres signes parce que ça ne vient pas comme ça. Hein. Souvent, c'est lié à un problème de déglutition aussi ou de frein. Tout est lié. Voilà, c'est ça. Donc, un petit check-up quand même, notamment si vous êtes parent, vous pouvez faire appel à Émilie. Et puis, voilà, il y a plein d'autres praticiennes et praticiens, mais c'est important parce que l'orthodontie, on en parle tout le temps. Et si on pouvait prévenir tout ça avant que ça nous coûte la peau du cul et que surtout que ça fasse mal aux gamins et qu'ils soient terrorisés à l'idée qu'on mette les doigts dans la bouche pour mettre un appareil, rectifier, machin. Voilà. Merci beaucoup, Émilie. Merci à vous de nous avoir écoutés. On vous dit à très vite. Au revoir.